Hi friends, ang Noromi friends. R.E. Debroma. Tinini topic singkha nini boyfriend nono kubuide hamjak nang bahayke sawi mannai. Tamo nang belai dewanai tongkha. Asungno wanai tongkha hangke norok o charta foeno flow khainai hangke no sai mannai nini boyfriend nono besek hamjak hake o charta point dok angkha number 1 nung nini boyfriend no call text khlaya eba reply react khlai nai salsa tongai nai di hake nini boyfriend nono kubuisi hamjago hangke nono text call khaimang tongnai tei nini sak bayap songrongni bisingti kebo nung tam ketong tamni busy omo haikogrok saimanani nainai nini boyfriend number 2 angkha nung nini boyfriend no sai naidi nini kubangma problem tongo angbai tabuk hakjal tongdi hanai jodi no nini boyfriend no kubui keno hamjagui tongkhangke nini problem tamo tangai bo angbai chalani nai tangai angbai chali tongdi hinai sa rokhnai bo wan sungnai tei no bar no sungnai nini time problem ano sadi hinai nai haike number 3 nung nini boyfriend no sawi naidi ano nini nogo tuidi eba nini nogni bororok bai malai riti hinai haike nini boyfriend no soi je hamjagui tongo hangke bono no bini nogo talangnani gosinai tei bini nogni bororok bai bo nono malai rinai haike number 4 nung nini boyfriend no waisa suk sak nangyake kok saya tongai naidi ike nini boyfriend no hamjagui si tongo hangke bono no kemanani kiri jagui nungbai chalnani kiri jagui bo nungbai kok sana mang rukthari tongnai tei nini o sak nangya kok saya angmarong no bobo joli jaglak no joli ui bo khiwi gelang tei nini logi kangna bo naigelak hake norok saimang khana charta topics tamtamo norok tinini video topics no hamjagai tongkha hangkai like riti tei share khlai ki tei norok thangte subscribe khlai bell icon no click khai klangnani bo tapok di asungno hambai।